dragi Mare, pišem ti sa groblja živaca, gde živim već neko vreme, al ti ne osjećaš ništa, ti ne želiš da ovo krene, ti si ravna linija po kojoj sam hodala bez ravnoteže i pišem ti samo da javim, najzad sam pala u sebe i tek odatle vidim jasno, nisi tu, uvek si drugde, dušo ti si grad duhova, u tebi ni žive duše, samo utikač žedan struje što po noći vija budne, reanimacija kratkim spojem pa oboje nazad u svoje ćutnje, mi vodimo ljubav koja ne vodi nikuda, mrvimo se, pa dolazim k sebi dok još znam put, pre nego zamrzimo se, ti svoje ptice držiš na lancima, sam sabotiraš lepet, poneka poleti do mene, al zadavi se uz sveket. Ti si ekser zakucan u juče, naopako glavom, šiljak je ovamo, tu gde se nas dvoje znamo i vidim preko koprene neko kopno što kopni u tebi, a dobro je, ali nemam opreme da doprem prema tebi kroz koprive, do osobe koja si bio, pre no što te je izrešetao nemir, sad kao švajcarski sir postojiš samo oko rupa u sebi i čekaš da kroz njih izvetriš, a ja razmišljam o vezi, o deci, o tome kako bi bilo zapravo biti s nekim, ti si uvek u daljinama, uvek tim očima begunca, zagledan kroz ljude u glečere, u stvari iza sunca, ti si misao kamen, izazoveš glavobolju kad padneš na pamet, pepeo što samo prosut po postelji oživi u plamen, ali noćas, kada kolosalna samoća nadmoća me, možda ti ponovo dođem da trampimo očaje, mada znam da ne vredi, jer mi i ova priča imamo saobraćaj pesme, koju god strofu da povezem, slupam se o isti refren. Audio beleška 61. Ne mogu pričam dugo, gost mi sedi tu i zeva u mene, ali mislim da je to. Sad je stvarno otišla i da, ovo što spominje decu, nije tačno da ja ne razmišljam o tome. Ja samo ne znam ko to radi ovde. Šta da poraste, da ga napale na nacionalizam i onda izbije neko novo sranje i šta? Sad te ima, sad te nema, sad te ima, sad te nema.